ကျွန်တော်ကဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကိုဖြည့်ပြီးတော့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 ဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကိုဖ
ဒီမှာစိတ်နေဖြစ်ပါပြီ။ဗီဒီယိုဆက်ဆက်ဖြစ်ပါပြီ။အဲဒီတော့ဒီကချန်နယ်ဥပဒေအရမ်းနဲ့ဒီကချန်နယ်လေးရဲ့စာလေးလာကျော်လောက်ရှိပါပြီ။ဆိုတော့ကျွန်တော်ဗီဒီယိုများကြီးမတင်ပြဘူး။တခုပဲတင်ပြသေးတယ်။အဲတော့ချန်နယ်ထောင်ပြီးဆိုရင်တော့ဗီဒီယိုလေးပုံမှန်တင်ရမယ်။ပုံမှန်တင်မှာပါပို့ပြီးတော့ဒီပြွာလေးစခရိုင်ပါလေးတိုးလာမယ်။ချန်နယ်ကိုလေးပြည့်ပြည့်အပရိလဝင်းလဝင်
ဒါကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုတိုက်တယ်ဒီကမာလိုရေးရရတယ်ဒီပြင်အတွက် description လေးရေးရမယ် description မှာလည်းဒါကိုယ်ကတရားလေးရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ description ရဲ့ဒါ keyword လေးလည်းမထူးရအောင်ရေးလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ဒါလူတွေ session ပြင်ရင်းလေးရှာတဲ့အချိန်မှာအဲနောက်ပိုင်းတော့ပို့ပို့ပြီးတော့ဖြည့်အောင်လုပ်မယ်เนาะဒီမှာတော့ကျွန်တော်ပို့မှာလေးရေးလိုက်မယ်နော်လွယ်ရည်အင်္ဂလိပ်လိုပဲရတယ်နော်ဒီကျွန်တော်လည်းဒါတစ်ပြည့်ရောက်လေးအလုံး5000ပြည့်ရပါတယ်နော်ကျွန်တော် Facebook မှာ post တင်လို့ပဲပေါ့ဒီ description မှာ Facebook မှာ content ပို့ရေးတယ်လို့ပေါ်က2-3000လောက်ကိုတခြားလေးစင်ရအောင်ရေးပြီးရင်အသေးစိတ်မျိုးကြီးပြည့်အလုံးစုံ5000 5000ပြည့်လို့ရအောင်နော်ဒါခေါင်းစဉ်တွေလည်းစင်ရပါမယ်တက်ဆိုင်ရမယ်ပြီးရင်ဒီမှာ description ကိုလည်းခေါင်းခေါင်းရေးရပြီးရင်တန်လေးကျွန်တော်တန်လေးရေးလို့ရတယ်အဲကျွန်တော်ကဒီပုံတန်လေးဆိုတာကြည့်ခဲ့တာနဲ့စိတ်ဝင်စားနော်အဲဒီပုံလေးယူလိုက်အဲမျိုးကတော့ဒီပုံလေးကျွန်တော်ယူလိုက်တယ်ဒီပုံလေးယူလိုက်အဲ့လိုမျိုးပဲねတန်လေးကို upload လုပ်လို့ရတယ် upload တန်လေးဆိုတာကိုယ့်ရဲ့ခုနကပြောတဲ့တန်ဘာလို့ပါလို့မှာယူကြည့်တန်လေးကိုစိတ်ဝင်စားပြာပုံလေးနဲ့သူ site တိုင်းလေးထုတ်ထားလိုက်ထုတ်ထားပြီးအဲ့ဒါကိုဒီကနေ upload လုပ်ပြီးတင်လိုက်ရတယ်ဒီပုံလေးမှာပါတဲ့တန်လေးကိုယူလိုက်ရတယ် upload တန်လေးဆိုပြီးတွားလုပ်ကြရတယ်နော် Okay ဒီမှာဆင်ပြောပြီကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့ဗီဒီယိုမှာ verify လုပ်ထားပြီးတော့မဟုတ်လို့ပြီးခဲ့တဲ့ channel ရတော့ဒါတန်လေးရအောင်ဒီမှာဆို channel ကတန်လေးနဲ့ရအောင်သူတို့တင်ပေးတဲ့ပုံလေးရအောင်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူကဖုန်းနံပါတ်နဲ့ verify လုပ်မထားဘူးအဲ့တော့ပြန်ပြိတ်လိုက်မယ်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခါကျမှကျွန်တော်ဖုန်းနံပါတ်နဲ့ကျွန်တော်verify လေးပြန်လုပ်ပါမယ်နော်ခုတစ်ခါတော့တန်လေးလုပ်တယ်ဆိုတာလေးပြောတာပါတရားလေးကိုယူလိုက်လေရတယ်ပြီးရင်တန်လေးကိုကွန်ပျူတာထဲကနေ upload လုပ်လိုက်ရတယ်ဆက်နေတန်လေးရတော့ဒီမှာတော့များသေးဘူးဒီ feature ကနောက်တစ်ခုက playlist playlist ဆိုတာက category ခွဲရမယ်နော် playlist ကဘယ်လိုရ playlist မလုပ်ရသေးဘူးဆိုရင် create playlist ဆိုပြီးလုပ်လိုက်မယ်ဒီမှာဆိုရင် online class ပေါ့နော် online class ကြီးအကြောင်းခန္ဓာလေးကိုခွဲဖို့အဲဒါကအမှဆိုရင်ဘာကြောင်ဒါဘာကြောင်ဆိုပြီးတော့ခန္ဓာလေးတွေခွဲပြီးတော့ဒါ playlist ဆိုတာကိုရှိကိုချန်နယ်လေးကိုဝင်ရှာလိုက်တာနဲ့ဒါ playlist လေးတွေကြည့်ပြီးတော့လူတွေက Facebook အကြောင်း YouTube အကြောင်းဘာကြောင် Google အကြောင်းအဲ့လိုမျိုးသိသွားမှာနော်အဲလိုအမှနောက်တစ်ခုကဒါ basic facility ပါ basic facility လေးဒါအပြောင်းလဲလုပ်လို့ရပါတယ်ဒီမှာတော့ public ရယ် private ရယ် unlisted ဆိုပြီးနှစ်မျိုးရှိပါတယ် public ဆိုတာတော့ဒါတင်လိုက်တာလည်းဆိုကျွန်တော်လုံးမှရှိရ YouTube ကြည့်ရလို့မန္တလေး search ပို့ပြီး share ပြီးတော့ကို channel ကောင်းရင်ကောင်းလို့ပြန်ပါပြီးတော့ကို local area မှာပို့ပြန်တာနော်ဒါကို channel ကောင်းရင်ပို့ပြီးတော့ဒီဘက်လုံးဘယ်လိုမျိုးဆိုကြည့်လို့ရတယ်ဒါ public public လို့ပေးလိုက်ပြီးအကုန်လုံး share လို့ရတယ်တွေ့လို့ရတယ်ဒါ private private ဆိုတော့ဒါကိုပဲကြည့်လို့ရတယ်ကိုကနေပြီးတဲ့ပေးထားတယ် link ပေးထားတဲ့လူပဲကြည့်လို့ရတယ် unlisted ဆိုတာလည်းအဲ့လိုပဲအဲ private လို့တော်မျိုးပေါ့နော် unlisted ဆိုတာလည်းအဲ့လိုပဲအဲ့တော့ကိုကအဲ private နဲ့တင်နေလေခုဟာလည်းမကောင်းလေးဆိုရင်လည်းမတင်လည်းရအဲ့တော့ဒီမှာလည်းကျွန်တော် public နဲ့တင်လိုက်ပါအဲ့ဒါတော့ video ခုမှ share နဲ့ဟာနော်ကျွန်တော် no playlist ဖြစ်နေပြီနော်ဒါရရတော့ကျွန်တော် playlist မပြနိုင်သေးဘူးနောက်ခေါက်ကြပါလိမ့်ခံလို့ခါပြီးနောက် video အပြင်နဲ့ playlist download ပြီးတဲ့ထည့်ပြပေးပါအဲ့တော့ဒီမှာ create နဲ့လိုက်video detail ပေါ့နောက်တစ်ခါ video element ဆိုတာရှိတယ် video detail ပြီးရင် next ကိုသွားလိုက်ရတယ်နော် video detail မှာ playlist sorry playlist က create playlist ခုနကတည်းက save မလုပ်လိုက်ရဘူးနော် create create မှာ online class ဒါ playlist နောက်ဆုံးရ150ပြရတယ်ပြန်လာ public အဲအောက်မှာ audience audience ဒီမှာ YouTube မှာပါရှိတယ်ဆိုတော့သူက play တွေမကြည့်တဲ့ဗီဒီယိုမျိုးရှင်လာတခါလေ play တွေကို
Yes, it is made for kids. So, like, no, it is not made for kids. As a clay, it is not made for kids. As a clay, it is shining. What content made for kids?
video location saya masih lejar, saya tidak tapi objeknya apa bahannya? Line sign distribution, line sign bahannya tidak tapi objeknya English juga, na? Kategori masuk di mana jadi aku halaman saya education, na? Entertainment, online class saya education, langsung ya bi, aku mau, tapi malah belum terima lagi sudah, na? Halo. Disable komen ni lemak yang allow all comments nampak tuah ko potentially improvise comment for review dari lebih thalan ada tapi view mesti saya ni comment ni sebenarnya review lewa mesti dari lebih thal ada tuan ko show mesti saya ni hari lama nak beli lulu ni kalau so baik tu ada video di masih semua dah malu baru view lewa na atau mana thalan na. Show how many people are like and dislike the video. Kalau apa nanya apa like lah begitu ah, like mula boleh tapi aman. Ada tapi ada lagi macam ni jauh, video ni jauh dia. Nah, aduh, tapi dalam satu hari, ada CC ye, video elements. Dah add and end screen, end screen tu lah video video yang sana. Dah end screen lete, dah video ni lete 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 ya, tetap lete lete ya. Nanti nanti apa yang agak. Ada promo related content juga ni video video tu ada nak cari ke? Kalau ni nak cari tu ada ni, mana tu? Visibility apa dah? Cuma private, public lah, public view dia ni. Ada instant premiere ada Facebook video ni macam mana pak? Premiere ni apa malah? Oh, tapi kalau ya premiere satu tanya ada kiri, senjor dalam sini premiere ni dia mah public yang siapa? Dari TV jenama, cuma TV orang tak kudu main TV tapi orang tu kan, sejauh tu ada, tak kudu nama bukan ni, ah cuma ini dah ni kan, cuma video post ini ada lalu, nada apa ni mah video temel, video apa ni mah temel, tak ada tanya kelainan, tiada dia lah ni, tapi bukan ada, kita bukan cuma itu tu, cuma tak please lola ya mah, nada dah, cuma ini semua dia dah di mati kena cuci, ada apa please lola ni, asal video ni tak please lola. ก็ลองเช็คที่นี่สร้างเราได้รู้ด้วยก็ลองเช็คที่นี่สมัยนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่รู้เลยนะผู้กองเราไม่สุราดีหรอกฉะนั้นจะดีกว่าเลยผู้วิโรจะดีดีเนี่ยเราไม่รู้นะแต่นั่นคือว่าการวิดีโอเล่นก่อนนะอัพเดทตัวเราวิดีโอแชร์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ดีกว่าเลยคอปปี้โน้ตละคอปปี้โน้ตเพื่อโปรแกรมนี้ส่วนเราเลยอยากนะแชร์เงี้ยนะคือแชร์มีดีกว่าเลยบล็อกการเพื่อบล็อกการอะไรก็ลองมาเป็นอย่างนี้นะแต่ก็ลองเป็นอย่างนี้คุยกัน ก็อย่างนี้อีเมลยังนี่จะเสียงของเชลล์อย่างนี้นะวิดีโอแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เบตเตอร์ลงนี้อะไรเป็นกันใช่ไหมวิดีโอแอลลูโลดาลี ตรงนี้นะอันนั้นจะวิดีโอเอลูโลดาลีเอ็นบีโอด้วยกันนะแล้วเดสก์บุ๊กก็ยังรอเลยนะโอเคเดสก์บุ๊กมาใช่ไหมที่มาคนอาจจะเนี่ยวิดีโอรีโพลาร์อยู่นะเฟสบุ๊กอันนี้นะอาจจะมาเป็นที่วิดีโอรีคนนี้เอาที่วิดีโอเลยสุดท้ายนั่นแหละเด็กชั้นนั่นแหละเด็กดูนะวิดีโอนั่นแหละเด็กคนชิลล์อะไร asalnya, abu video siapa sih asalnya, jangan terlalu jari. Playlist. Ada dia jenama cina yang awam lewat itu, balik pun lewat itu, dari playlist ke lalu ni ada juga, na, kalau ini zoom, kalau jenama dah senjor ni, fikir abu video mana dah, pemaham, na, kau pun dijoy, balik pun kau nampak ni lewat, lebih lama, ablu lewat. Nah, asalnya, ya, wali, nanti di dunia, bro, asalnya channel ini, jauh terlalu banyak, ya.
Nah, ramam si ayo ada guru di sini. Nak cuma dia, tahun-tahun lalu lalu dia, waktu ni dia masih dia, ni, aja ni, dah dua hari, orang orang di sana dia orang video, ada video dia, ni, tapi yang lalu video cuma balik sana lalu dia, nampak video dia kita tengah jadi dia, cuba dah dia kerja dia dah, ni, yang ada yang cilek lah, kerja ni ni hari dia, ni, tinggal hari hari dia, dah polis ni ni, kain ni hari dia, cuci hari dia, tengah lagi bah, tengah dia ni, tapi dia ni, aku kau nampak sana ni, aku ni keruh cilek dia. Aku dah terpilih ni sehingga jalan ni aku kau ni nak jalan ni, dan aku mengalih dia ni dah aku, nak jalan yang boleh jadi satu dengan hari kau ni. Adik ni hari kau ni tanda dia sebab ini dia ni sehingga sehingga lawan. Sehingga ni dah aku yang mau buat sehingga aku makan ni aku sehingga ni ni hari pun halu ya. Jadi ni ada sehingga ni, ada macam ni aku pun yang halu ya. Ada sehingga ada dia lawan. Okay, thank you.